Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hadrat Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ala abaina wa ummahatina jami'an masyayikhina. Sallu qabla al-adha, sallu qabla al-rijal, qabla al-asar, qabla al-asar, qabla al-asar, qabla al-asar, qabla al-asar, qabla al-asar, ila rima masyabi wa nami mati wa hamad syamana Muhammad arsala penjelasan. Laisa kada jadi sahib wa sahib Abu Muhammad Amin bin Hasan khususan dari Habib Al-Haddad jamaah syekhina wa alimna. Arya abaina wa ummahatina man baqa ma lahum majud anfusahum. Anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah ila darajatihim fil jannah. Yadu alaina wa zurrina ahli bait arjalan min barakatihim anwari wa wa narzuqna husnal khatimah wa la hazina fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. وبالفتح يا فتاح زل ذكرهما، وبالعلم النوير يا عليم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم. فاح شرفا أدى فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وأشارنا بزمرته في الدارين. آمين. وقل لها يا نفس ما بعد الموت من مستعتب وما بعد الدنيا من دار إلا الجنة أو النار. Melanjutkan kajian kita, kitab Risalatul Muawanah, halaman 6, baris ketujuh dari atas. Katakanlah olehmu, ya nafsu, wahai nafsuku. Nah, hai nafsuku, nafsu nang menunggu. Kalau ya nafsi, nafsu yang tidak menunggu. Ma ba'dal maut min musta'tibin, apa yang engkau pikirkan sesudah engkau mati yang menjadikan kesusahanmu. Wa ma ba'da dunya min darin illal jannah awin nar. Dan barang yang sesudah dunia itu daripada tempat melainkan hanya dua, jannah, surga, awin nari, atau neraka. Nah, jadi nafsu kita itu kita, apa namanya, kita pandiri, ya guru bari. Imbah mati itu kita dua aja pilihan, kadada nang lain. Bila kada ka surga atau neraka. Nah, lalu wahai nafsuku, bila imbah mati kina kita bapindah ka alam kubur, nang kita tunti itu dua macam aja. Bila kada ka surga atau ka neraka. Fakhtari, pilihlah olehmu. Linafsika, bagi diri engkau. Jadi nafsu kita tu kita pikirakan, kita pandiri. Mun aku mati kina aku ni handak ka surga kah, handak ka neraka kah? Pilih aja. Kada Tuhan tu nang mamilihakan kada, atau Tuhan tu nang mahandaki kada. Tapi kita nang mamilih. Nah, In syi'ta ta'atan takunu aqibatuha al-fauza war ridwan. Jika engkau menghendaki taat, maka jadilah kesudahannya itu beruntung dan mendapatkan keridhaan. Wal khuluda fi fasihil jinan, dan kekal di dalam surga. Nah, wahai nafsuku, jika engkau taat beribadah, jika engkau taat berbuat baik, maka akibatnya, ganjarannya engkau nanti beruntung, mendapat keridhaan Allah dan masuk surga selama-lamanya. Wan nazara ila wajhillahil karim, dan engkau nanti akan memandang zat Allah yang maha mulia, Al-Mannan, yang memberi nikmat. Nah, wa in syi'ta maksiatan, nah, nafsu, amun engkau maksiat, nafsu ai, yakunu akhiruha al-khuzya, kesudahannya kena hina, wal hawan, hina, wasukhta, dimarahi Allah, wal hirman, ditegah Allah, wal habsa, tertahan, baina tabaqatid niran, tertahan di antara pelusuk-pelusuk api neraka. Nah. Fa'alij nafsaka bihadzil adzkar. Nafsu, obatilah dirimu dengan ini nasihat dan peringatan. Nah, jadi ujar Habib Abdullah Al-Haddad di sini, ini nang fungsinya akal kita tuh, kita tuh dipikirakan hidup kita ini. Karena kan nafsu nang kita berjalan gila, makan, minum, guring, apalagi macam-macam ya gawian kita tuh nafsu. Nah, pandiri nafsu kita nih handak nang baik kah, kada kah? Bila nang baik ke surga, bila nang kada baik ke neraka. Nah, artinya kada nang kita tuh nang ditunggangi nafsu tuh kada. Lalu di situ lalu akal kita tuh jalan. Lalu akal kita tuh jalan. Kaya apa akal jalan? Apabila kita memilih nang baik, bila nang baik tuh kan akibatnya nyaman, maka sesulit apapun kebaikan itu tuh kita gawi, kita karasi, kita laksanakan. Sesulit apapun, sembahyang kulir banar, sembahyang malas banar, macam-macam, karena gawian, karena uyuh, karena lapah, karena sibuk, karena ini. Tapi keingatan imbahnya kaina tuh nah jadi apa? No, karena akal kita nang berpikir, lalu behimat ai. Pokoknya aku sembahyang. Nah, wani melepas gawian satumat tuh, menyisihkan waktu untuk sembahyang. Nah, tetapi ketika akal kita hilang, tetapi ketika akal kita dikuasai oleh nafsul ammarah, bagaikan angin lalu nang baik tuh. Melihat tapi kaya kada melihat, mendengar kaya kada mendengar. Bah, nang kaya panggilan azan, mendengar ai kita kan, tapi kaya kada mendengar, kada heran-heran. Handak sembahyang ni kada, kada ada heran-heran. Melihat orang rami jujurutan tulak ke majelis, melihat ai, tapi kadada hiran-hiran nafsu kita nih, seakan-akan kaya kadada apa-apanya. Nah, itu namanya nafsu kita tuh ditunggangi, akal kita tuh kalah oleh nafsu. Nah, itu ngarannya jar Allah Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Beisi hati tapi kada mau paham. "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Beisi mata tapi kada melihat. Bah, melihat ai orang rami tuh jurut-jurutan, orang nang tulak ke kebaikan tuh. Tapi kadada kepingin sama mama, kepingin aja kada. Apalagi handak, mun aku kawa melapas ni kena aku tulak jua. Nah, apalagi nang kaya itu ada. Kapingin aja kada. Padahal melihat rami orang jujurutan ke majelis misalnya. Kada ada kapingin. Nah, ini namanya Diberi Tuhan mata tapi kada melihat. ولهم آذان لا يسمعون بها. Diberi telinga tapi kada mendengar. Mendengar ai azan panggilan, mendengar ai rami maulitan, tapi kadada kepingin handak baparak. Napa digawi? Maungut wara, HP wara. Nah, ini namanya bisi talinga tapi kada mendengar. Nah, ini namanya apa, akal kita itu sudah dikuasai oleh nafsul ammarah. Nah, di situlah jar Habib Abdullah, nafsu kita tu pandiri, ui nafsu, ui nang kulir sembahyang, nah, ui nafsuku nang kulir ke majelis ilmu ni nah, jadi apa ikam kena di akhirat? Nah, itu. Sahan menyandang neraka tu kena, tahanlah. Nah, kaya itu. Pandiri diri kita supaya kita tu melihat kebaikan tu lalu kapingin. Nah, ih nafsu, bangun malam ni nah, lakasi sembahyang. Ayo, napa guring tarus? Bangun tengah malam dua rakaat barang sembahyang. Tuhan memanggil. Nah, pandiri nafsu ni rugi, kada digawi ni rugi. Nah, jadi kita menggunakan aja dan memandiri siapa akal kita kepada nafsu, nafsu kita. Nah, ini supaya jangan sampai nafsu nang menguasai kita, tapi harus akal nang menguasai nafsu. Bila akal nang menguasai nafsu, lalu kita tu berpikir, oh aku ni terlambat sembahyang, oh aku ni ada kesempatan beramal beribadah, kenapa kada tagawi? Sayangnya liwat waktu nah, sayangnya liwat kesempatan nah, kenapa kada tagawi? Habis samalaman kada tagawi tahajud, kaina bisukan liwat pada jam 8, jam 9, 10 kada tagawi duha, sayangnya nah, rugi nah. Nah, kaya itu nah. Sambahyang subuh pulang, kada sawat sambahyang sunat qabliyah subuh, rasa rugi aku nah kada tagawi nah. Padahal dua rakaat subuh tu lebih sugih daripada urang bisi saduniaan. Kita tu sugih, saduniaan ni ampun kita. Karajaan dunia ni ampun kita, tapi kada sembahyang sunat subuh qabliyah, itu masih miskin. Sugih urang nang sembahyang sunat dua rakaat sebelum subuh dibanding beisi harta seluruh dunia. Sebab ujar Rasulullah, "Rak'atani qabla subhi khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sunat sebelum subuh lebih afdal, lebih ganal pahalanya daripada engkau bersedekah seluruh dunia dan isi-isinya. An mun beisi jua tu kita dunia, apalagi kita nang kada bisi lalu-lalu ini. Tatinggal sembahyang sunat qabliyah subuh tu. Nah, akal bapikir, rugi, kenapa kada tagawi aku sebenarnya, gara-gara aku malandau, gara-gara aku guring lambat. Nah, misalnya tuh. Lalu akal kita bapikir, pokoknya subuh isuk aku harus sunat sebelum subuh, sebelum subuh, sebelum subuh, gawi harus. Nah, itu namanya akal nang menguasai nafsu. Tetapi ketika nafsu nang menguasai akal, ya kada hiran-hiran. Tahu ai, dua rakaat sebelum subuh tu baik, tahu ai. Tapi kada tagawi. Biasa aja. Kada, kayak seakan-akan berlalu aja gitu. Dua rakaat berlalu, duha berlalu, tahajud berlalu, ada majlis taklim, majlis ilmu kada umpat, berlalu. Ini namanya diri kita ini sudah dikuasai oleh nafsul ammarah. Nah, inilah nang dinasihati oleh Habib Abdul Al-Haddad dengan kita, pikirkan di sidin diri kita. Ya nafsi, hai nafsu, ma ba'dal maut, kaina bila mati ikam napa, nyamankah, susahkah? Nah, itu. Dan Allah beri petunjuk dan tulungi kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Fa'alij nafsaka bihadzihil azkar, obatilah diri engkau, jar sidin, wahai nafsumu, Dengan ini nasihat pernyataan. An taqa'udiha anit ta'at, daripada malasnya engkau berbuat taat. Nah, nafsu kita ni padahi daripada pangulir, baamal baibadah ni pangulir. Ha, mangaji kulir, baca salawat kulir, basadakah kulir, sambahyang sunat kulir. Itu nafsu jar sidin, pikirakan jar sidin. Wa rukuniha ilal maksiyah. Nah, dan engkau selalu dalam maksiat. Fa innaha minal adwiyatin nafi'ah. Bila kita memikirkan ini jar sidin, ini maka akan maobati diri kita ketika kita handak sakaratul maut. An-nafi'ah lil amradil qulub. Inilah yang bermanfaat bagi penyakit hati. Nah, jadi artinya ketika kita kada sadar nang baik itu baik, lalu kita kada menggawi, berarti hati kita ni sakit. Hati kita ni garing. Tahu aja ini baik, menggawi kawa sebenarnya ini. Qabliyah zuhur sebenarnya kawa digawi, lalu kita kada menggawi, berarti hati kita sakit, garing ngarannya. Tahu aja nih qabliyah subuh tuh bagus, pahalanya ganal banar. Tahu aja handak menggawi kawa aja sebenarnya, tapi kada tagawi, berarti sakit hati kita tuh. Arti sakit tuh garing. Nah. Oh, tahu aja nah, majelis rami orang ka majelisan tulakan. Aku ni aur kada, sibuk kada, jaka tulak kawa ai. Cuma kada hiran-hiran, kada kapingin, macam-macam ai penyebabnya kada handak tuh. Inilah itulah, inilah itulah, jadi kada tulak. Berarti hati kita garing. Nah, obati jar sidin hati kita itu. Obati jar sidin. Nah. Summa innahu in istisyara min qalbika inda isti'arika Allahu yaraka hayaan yamna'uka an mukhalafatihi. Kemudian bahwasanya jika engkau bersemangat dari hatimu, ketika bersemangatnya bahwa di hatimu engkau memandang Allah itu melihat kepadamu, hayaan, niscaya akan sifat malu di dalam hatimu, yamna'uka an mukhalafatihi, niscaya menegah akan engkau daripada menyalahinya. Nah, ketika hati bersemangat sudah ingin berbuat baik itu, engkau memandang bahwa Allah telah melihat engkau. Artinya nang kugawi ini dilihat Tuhan, supan, ya Allah, malu. Aku ni nikmat banyak Allah beri, kanapa aku kada sembahyang? Aku ni banyak Tuhan beri kesempatan, kanapa kada aku gawi amal ibadah? Supan dilihat Allah, niscaya sidin tertegah daripada menyalahi Allah. Nah, artinya pasti berbuat baik. Wa yahmiluka ala tasbiri fi ta'atika, dan mendorong engkau bersungguh-sungguh di dalam taat kepadanya. Fa indaka syai'un min haqaiqil muraqabah, maka ketika itulah di sisi engkau sesuatu bahwa engkau itu sebenar-benarnya hakikat muraqabah. Nah, jadi hakikat muraqabah itu nang sebenar-benarnya tadi itu malu lawan Tuhan. Marasa kita tuh banyak banar pemberian Allah lawan kita, tapi kita kada membalas kebaikan Allah Ta'ala tuh dengan ibadah. Kada membalas kebaikan itu dengan ibadah. Memang Allah kada minta balas. Tetapi kita wajib membalas kebaikan Tuhan. Arti membalas kebaikan Tuhan itu iya bersyukur. Diberi Tuhan sehat, bawa sembahyang. Diberi Tuhan sehat, bawa bawirid bamalan. Beri Tuhan sehat, bawa nuntut ilmu. Diberi Tuhan duit banyak, lumayan, bawa bersedekah. Itu namanya membalas kebaikan Tuhan. Dalam bahasa lain namanya syukur ngarannya. Nah, jadi syukur itu dibentuk dalam perbuatan. Nah, itulah jar sidin nang sebenar-benar muraqabah. Artinya ada kesempatan nang Tuhan beri kesempatan baik itu nah kada disia-siakan. Ladang amal di hadapan mata itu nah jangan disia-siakan. Sementara kita mampu menggawinya. Nah, beda halnya kalau kita tuh memang kada kawa menggawi. Kebaikan ada nyata, tapi kada kawa menggawi, itu beda halnya. Ini nah nyata kawa digawi, kenapa kada digawi? Nah, itulah tadi, karena kita tuh muraqabah kita tuh kepada Allah belum lagi. Wa'lam, ketahuilah olehmu, annal muraqabah min asyrafil maqamat, bahwasanya muraqabah itu, ya tadi muraqabah itu rasa dilihat Allah. Min asyrafil maqamat, itu adalah semulia-mulia maqam di sisi Allah. Wa arfa'il manazil, setinggi-tinggi tempat. Wa a'lad darajat, dan setinggi-tinggi darajat. Inya kaya ini pian. Apabila kita tuh muraqabah di hati itu sudah tertanam, kita itu kadada lagi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kita berbuat amal tuh kada lagi memikirakan urang, kada. Aku handak menggawi ini, si anu tuh ja kada menggawi haja. Nah, kada lagi itu. Inya nang penting kayapa kita menggawi, nang penting Allah. Karena dalam pandangan kita itu kan muraqabah. Nang dipandang itu kan Allah. Pokoknya bila Allah rida, ya kugawi. Bila Allah sarik, kada kugawi. Nah, itu muraqabah ngarannya. Inya kada peduli, ya kaya bahasanya tuh dipuji urang kah, dihina urang kah, inya kada peduli. Sebab nang ditujunya nih Allah nih nang ditujunya. Artinya muraqabah, inya nih melihat nah Allah tahu aja nya. Nah, kaya itu. Disambati urang kayanya, nya kada peduli, inya tujunya Allah. Karena ya ketika bagawi itu inya merasa batinnya, aku ini dilihat oleh Allah gawianku ini. Aku ini diitihi oleh Allah gawianku ini. Aku ini ridho Allah nang aku cari ini. Bukan ridho manusia, bukan pujian manusia, bukan sanjungan manusia, bukan celaan manusia, tapi ridho Allah. Nah, itu urang muraqabah tuh kaya itu tuh. Jaka bahasa wahini tuh tegak lurus. Nah, bahasa wahini tuh artinya baamal. Nah, itu urang muraqabah tuh. Kada mikirakan urang tuh. Kada mikirakan urang. Nang dipikirakannya nang kayapa Allah tuh ridho nang kugawi nih. Nah, itu. Nah, berarti tuh urang tuh muraqabah ngarannya tuh. Itulah yang disebut di sidin, wa hiya maqamul ihsan al-musyari ilaih. Itulah makamnya ihsan yang diisyaratkan di dalam sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Rasulullah? Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu adalah engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Nah, adanya seakan-akan kita melihat Allah. Panggilan Allah, pokoknya jar Allah, sembahyang, sembahyang. Biar aja kawan, oh alang-alang, kada, ini Tuhan memanggil. Ujar anak, kada, Tuhan memanggil. Ujar bini, kada, Tuhan memanggil. Ujar gawian, kada, Tuhan memanggil. Nah, inya nang dipandangnya Allah melihat. Nah, itu muraqabah ngarannya. Nah, makam nang ingat ini, ini namanya makam zikir sir itu. Itu makam zikir sir itu. Nang malaikat tuh kada kawa mencatat amal kebaikan kita tuh. Dan inya memang kada tahu. Ketika kita muraqabah tuh, kita kan ingat dengan Allah semua, hati batin kita ini. Malaikat ini kada tahunya, makanya kada kawa mencatatnya. Itu kadada cirinya. Nang tahu hanya dia dengan Allah. Nah, makanya sifat orang muraqabah ini, orang ini sudah bersih daripada ujub dan riya. Sum'ah sudahnya, bersih dahnya. Kenapa? Inya kadada lagi memandang manusia tuh, kadada lagi. Nang dipandangnya tuh hanya Allah. Nah, nang dipandangnya hanya Allah. Kalau memandang manusia itu, iya nang kendur. Kencang kita berbuat baik. Ada nang pina nang manguya, ada nang pina nang menyambati. Lapah aja, lapahnya akunya, ujung disambati wara, ampih. Nah, ini ada rianya masih. Ada rianya. Kenapa? Nih, ampih gara-gara ada nang mangoya. Kalau orang karena Allah, kada peduli sambatan orang, pokoknya Allah ridha. Nah, kaya itu. Itu nang orang nang hati tu nang kita disuruh membersihkan hati tu nang kaya itu. Setiap amal kebaikan apa aja, kita tu nang kita cari tu ridha Allah. Kada peduli sambatan manusia, kada peduli ujihan manusia. Nah, nang penting ridha Allah. Nah, jadi orang muraqabah tu hatinya tu hilang sudah nang rasa ria ujub tu hilang, kadada lagi. Mana tadi sambungnya? Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jika engkau tidak melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Nah, kada kawa seakan dilihat Tuhan, tapi kita, apa, kada kawa kita melihat Allah, tapi yakinkan Allah nang melihat kita. Wa kullu ahadin minal mu'minin yu'minu bi annallaha la yakhfa. Dan setiap seseorang daripada mukmin harus meyakini, yu'minu, dengan seyakin-yakinnya, bi annallaha la yakhfa, bahwasanya Allah itu tidak ada samar, tidak ada tersembunyi atasnya, syai'un fil ardi wala fis sama, sesuatu di bumi dan di langit. Nah, sedikit pun kita harus berkeyakinan tidak ada nang kada dilihat oleh Allah. Tidak ada nang kada didengar oleh Allah. Sekecil apapun, sehalus apapun, segelap apapun, pasti dilihat Tuhan. Jadi kita ketika kita berbuat baik, itu makanya tadi jangan peduli urusan makhluk. Allah tahu nih nang kita berbuat baik nih, Allah tahu nih. Allah tahu nih. Sekecil apapun nang kita gawi itu dibalas Tuhan. Sakali haja kah kita membaca salawat, pasti dibalas Tuhan. Sakali haja kah kita menolongi orang, pasti dibalas Tuhan. Kita ini kadang-kadang misalnya kita berbuat baik lawan manusia. Nang ngaran manusia, manusia ngarannya. Nyata kita tuh berbuat baik lawan manusia nih. Ih, ternyata inya jangankan membalas kebaikan, malah mahapak kebaikan kita. Malah kada tahu-tahu, seakan-akan kaya kada suah dibuat baik. Nah, orang nang muraqabah kepada Allah, inya kada peduli. Ketika kita berbuat kebaik kepada orang, dibalaskah kebaikan kita tuh? Kada kah? Ini tanamkan dalam hati ini nih, Allah nang membalasakan kebaikan. Allah tuh menganjurkan kepada kita, kita harus berbaik kepada seluruh makhluk siapa aja. Soal balasan, urusan Allah nang membalas kebaikan kita itu. Jangan kita balas lawan manusia. Nah, kaya itu. Makanya ketika orang kada membalas, jangan sakit hati. Ketika orang kada berbuat baik kita, jangan sakit hati. Allah nang tukang balas. Karena manusia kadada daya dan upaya. Memberi baik kadada dayanya, berbuat jahat kadada dayanya. Kehendak Allah semuanya. Nah, makrifat tuh, muraqabah tuh itu tuh. Nah, jaka kawa gawian nang kaya ini nih kita setiap saat, setiap detik tuh selalu di hati kita tuh, ujar guru bahari tuh mesra jar sidin. Nang ingat nang kaya ini nih, mesra jar sidin. Jadinya detik napas kita, keluar masuk kita, pikiran kita nih kada lepas daripada ini nah, kehendak Allah, kada lepas daripada ini perbuatan Allah, kada lepas daripada aturan Allah, semuanya sandarkan kepada Allah. Nah, ini namanya orang nang sudah muraqabah. Nah, jadi mata kita memandang apakah, ingat, oh, perbuatan Allah. Talinga mendengar apakah, oh, anuan Allah. Merasakan di hati nyaman sakit, oh, anuan Allah. Mesrakan jar guru di dalam hati kita. Arti mesrakan apa ya bahasanya ya? Nah, apa ya, di hati kita lah, dijadikan di hati kita. Jaka bahasa urang adon tu antara gula lawan galapung, lawan banyu, lawan uyah, mesra sudah diaduk, nah rata. Bagus, kadada lagi nang batubal-tubal, kadada lagi nang bakubal-kubal. Mesra kamir. Nah, maka bila kamir, maka apamnya bagus. Bilanya kamir, surabinya mantap, mokong, jar urang. Nah, karena mesranya. Kaitulah di hati kita nih. Bila kita sudah mesra melihat kebaikan Allah, mesra melihat perbuatan Allah, mesra semuanya ini kehendakan Allah, apa nang kita gawi itu damai. Lalu jar guru, lalu lahumul busyra. Orang tu gembira tarus. Hatinya tu tenang, gembira tarus. Karena hatinya ingat dengan Allah. Nah, di sinilah, jar sidin, jangan sampai di hati kita tu tidak terlintas bahwasanya tidak ada yang samar bagi Allah di dalam diri kita tu, pasti dilihat Tuhan. Nang baik dilihat Tuhan, nang kada baik dilihat Tuhan. Wa ya'lamu annallaha ma'ahu aina ma kana, dan mengetahui ia bahwasanya Allah besertanya di mana aja inya berada. La yakhfa alaihi syai'un min harakatihi, tidak samar oleh sesuatu apapun daripada gerak kita. Jadi gerak kita napanya haja tu kadada nang terliwat dari pandangan Tuhan. Kadada. Jadi jangan sedih ketika kita berdoa tu seakan-akan Tuhan tu kada melihat, seakan-akan Tuhan tu kada menolong. Kada. Tuhan melihat, Tuhan menolong, cuman belum saatnya Tuhan menampakkan lawan kita. Model kaya kita melihat kaum muslimin di Palestina, ya kalo lah. Marasnya, tuhuknya mereka berjuang. Kada kuasakah Tuhan menolong? Kada kuasakah Tuhan menyelamatkan kaum muslimin yang dijajah itu? Nah, kada kuasakah? Kuasa. Kuasa, kada kuasa. Wajib dikatakan kuasa. Tapi kenapa kada ditolong? Itu Allah Ta'ala belum menghendaki. Karena Allah Ta'ala tu melihat perjuangan itu, nah. Tetapi juga selain daripada itu, memang Allah Ta'ala tu memang sudah menanamkan kaum muslimin di sana tu di dalam dirinya tu jiwa mujahid. Jiwa mujahid atau jiwa mujahid tu jiwa berperang. Kadada jiwa dunia nang kaya kita ni, kadada. Kalau jiwa kita ni jiwa dunia. Kita ni jiwa dunia, jiwa numpuk harta, jiwa numpuk macam-macam. Kadada jiwa jihad tu, kadada. Kalau orang Palestina itu nya bila mati berperang itu, kuitannya tu malah bangga, nah, "Alhamdulillah, anakku syahid. Alhamdulillah." Kadada kaya kita nangis anakku mati ditimbak polisi, ditimbak tentara. Nah, itu kita. Karena kita ni jiwa mujahidnya kadada. Kalau di Palestina itu jiwa masyarakatnya seperti itu, jiwa mujahid demi Allah subhanahu. Dicari-cari nang mati di dalam berperang tu, dicari, ada kita nang dah mati. Kalau urang nang jiwa mujahid tu dicari. Saat berjuang, saat berdakwah, saat beribadah, timbak urang, tampar urang, timpas urang, itu nang dikehendaki, itu nang jihad. Itu di Palestina. Nah, makanya kada dimerdekakan Tuhan lagi. Kenapa? Memang penduduknya jiwanya jiwa mujahid. Orang kita kada sanggup nang kaya itu. Ya kan? Orang kita kada sanggup. Beda. Bukan Allah kada menolong, tetapi Allah memang sudah menanamkan di sana jiwa mujahid. Bibiniannya di Palestina itu. Di Palestina itu bila bibinian sudah balig, sudah haid, sudah, mereka senang siapapun nang jadi laki, biar jadi bini nang keberapa, senang. Biar imbah dikumpuli sakali, hilang lakinya, berperang kada apa-apa. Dia akan bangga mampu melahirkan anak, anaknya ini nang kena jadi mujahid fisabilillah. Itu di Palestina itu. Nah, itu. Karena masyarakatnya sudah akhirat semuaan. Nah, artinya kada merdeka itu bukan berarti Allah kada mampu, kada. Bukan berarti Allah kada kuasa, kada. Karena memang masyarakatnya senang dengan mujahid itu. Beda dengan kita. Nah, Di sini ujian bagi kita. Bagi kita pulang nang beriman, ada kada toleransi ikut mendoakan sebagai mujahid nang di luar daerah kita gitu. Nah, kita kembali. Nah, jadi di situ kita berbuat kebaikan tuh, setiap gerak kita tuh tidak ada nang samar dari pandangan Allah. Sekecil apapun gerak kita tuh. Makanya dalam ilmu tasawuf tuh, la tataharrak zarratun illa biiznillah. Kada bergerak sekecil zarrah tuh melainkan izin Allah. Nah, bila kita ingat ini nih, kita kadada menyalahkan urang, kada. Apa nang terjadi kita kadada memponis gara-gara ikam, gara-gara si anu, gara-gara anu, kada. Karena satu gerak pun kada akan terjadi kecuali izin Allah. Diam beda jua, kada bediam kecuali izin Allah. Ini mata kita nih kidip, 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 kidip. Kada bergerak, kada bekidip terkecuali izin Allah. Jadi kadada nang samar dari pandangan Allah. Nah, itu nang kita tanamkan di dalam batin kita. Ay kana la yakhfa alaihi min harakatihi wa sakanatihi. Kalau tidak ada yang samar sesuatu daripada geraknya dan diamnya. Walakin sya'na fi dawam hadzal masyhad. Tetapi ini adalah keadaan di dalam selamanya di dalam pembiasaan kita melihat perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, ujar Habib Abdullah Al-Haddad, mantapkan hati kita, tenangkan hati kita, tidak ada sekecil apapun gerak dan diam kita, melainkan kehendak Allah Ta'ala. Tidak ada yang terlindung daripada pandangan Allah Ta'ala. Berbuatlah kebaikan, hindarilah kejahatan, karena semuanya dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Summa qala wa husulu samaratihi, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, meluaskan rezeki kita yang halal lagi banyak, tulungi dalam taat amal ibadah, diselamatkan fitnah dunia dan fitnah akhirat, diberikan keturunan pasangan yang saleh dan salihah, dan Allah golongkan bersama-sama saleh. Nabi, bi sirri suratil Fatihah.